En die zeet geer vanaovend ouch nog. Van harte welkom, ein speciaal woord en welkom aan 't Lambiekcomité oet Weert, die ós 't veurig jaor de eer höbbe aangedaon de ierste erelambiek die zie oetreikde, oet te reike aan D'n Uul, vanwege de grootse stommiteit dat veer es stadsvereiniging neet op 't stadhoes waere ontvange. Veer höbbe die orde ouch onmiddellik aan de echte dader, aan de burgemeister, doorgegaeve. En dae haet 'm, 't sjient, laote inboewe in 't nuuj stadhoes, want hae wol d'r neet mier aan herinnerd waere. En mesjien haet 'r daorum, óm dat dilemma te veurkómme, ouch noe waal alles aafgelas. Mesjien is dat ouch 't bèste. Veer heite ouch welkom. Veer heite ouch welkom ós vrundj van Cobertus mit ziene dorslöstige hoogheid, prins Harry, en de ereveurzitter en häöre veurzitter. 't Deit ós plezeer dat geer hie zeet. Veer höbbe in die loup der jaore dat geer die donderdigaovend hie bie ós is altied väöl plezeer gemaak. Zoeas veer dat in Remunj same mit die anger vastelaovesvereiniginge gaer doon. 't Deit ós plezeer dat geer vanaovend ózze gas zeet. Cobertus, dames en hiere. Geer höb gehuurd dat veer toch op meziek van D'n Uul zeen binnegetrokke. En ich lègk uch get oet wat vanaovend gaar oet neet mier dudelik weurt veur uch. Want achter de bühne zit ein compleet live orkes, ónger leiding van de maestro Wim Hamans, dae euverigens goonsdignach vader is gewore van ein dochter. Zo höb geer gemerk dat 't live is, want hie bön ich ouch verras, mer terech. Dames en hiere, Sail Remunj. Geer wit mesjien dat 't iers 't plan waor óm neet Sail Amsterdam te doon, mer Sail Remunj. Mer haet dao toch 't organisatiecomité in Remunj van aafgezeen. 't Is waal ins dökker zo mit planne in Remunj die neet doorgaon. En daorop haet de productiegroep Ton Speetjes, Ton Bierbaum, Wim Hamans en Henriette Klaar ein aovend veur uch gemaak die gans in 't teike steit van water. Maak uch gein zörg es geer gein raegepakke bie uch höb, want 't water blief aan dees kantj van de bühne. Es geer 't water mer in de ouge kriegt van 't lache en mesjien ouch van ein traon, dan is deze bónte aovend geslaag. Veer zeen d'rvan euvertuug dat 't ein sjoone bónte aovend weurt. Veer heite uch welkom en winse uch väöl plezeer. selectie van de KNVB. En veer zeen d'rbij veur 't WK beugele. Och, jao, det kan kloppe. Geer höb 't 13 tot en mit 17. En geer kint traine ónger ein sjiek. Zèk, kapitein, wat bleef? Waorom snuffelt de kemies neet vol? Mit 't oug op 1992 höbbe ze alle hasjhónj óntslage en höbbe alle kemiezen eine cursus hasjhónj mótte volge. Oh, kóm, here Bobo's, geer gaot d'rbij. De spelers kinne nao hun hutte. mich. Wat is 't? Ruuk geer det neet? Det stink hie wie ein hoep. Boah! Gans Remunj verangerd in eine voelnishoop. Bah! Ich gaon hie weg, ich bön 't hie zat. Euveral drek en rotzooi in de stad. Doe briks de nek op edere stoep. Remunj verzuup in honjepoep. Det is dom, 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 dom. Hartstikke dom. Hartstikke dom. Olie en smeer wuuert euveral gedump. Nemes zuut nao waat dao van kump. Fabrieke en auto's blaoze gif in de loch. Dao kins se neet van slaope, det is erger es voch. Det is dom, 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 dom. Hartstikke dom. Hartstikke dom. Wat is det veur gesjreef? Wat mót det hie eigelik? Ich mót mit de boot mit, Remunj verzuup ze in de rotzooi. Mót ich dan ins effe eur instapkaart zeen, alstublieft? Instapkaart. Oh, wach. Alstublieft. Dit book oet Remunj gebeld en door deze flauwekul höb geer de boot gemis. Doe ouch altied mit dien gokke. De ganse vakantie verpes. Wie kómme veer noe weer in Rio de Janeiro? Noe röstig ins aan, jóng, kalm. Loester, vosse leut de bul noeit knosse. Noe neet en noeit neet. Manne, laot mich det mer ins effe regele. Oh jao? Oh jao? En de lètste kier, mien jóng, wis doe det 't mós regele, had 't normaal de boot aan. Laot mich det mer ins regele. Mit mien vrouwelijke charme. Noe, dao wil ich mich wiejer neet taengenaan bemeuje, mer volges mich ligke die vrouwelijke charmes van dich al jaore wied waal alle op de zölder. En Vesserke, binne ze biete? Höbs se waal get gevange? Ein sjier de mónd, hei. Oh, zeet zeer ónvrundjelik taenge ein maagenoot. Ein sjier in 't maag zit, dan bön ich Boris Becker. Doe mós neet metein beginne te sjèlje. Zit in groot probleem. Doe mós mich neet privé pakke. Doe los alle probleme op. Gein laevesprobleme, Vesserke. Gein probleme mit 't verveur. Och, mit 't verveur. Dan mós se bie Myron wegge zeen. Die geit d'r euver. En zeiver mich noe neet langer hie vanaovend aan miene kop, want ich mót get vange, angers kin ich dalik weer steady op de zwam gaon veur ein pot heringe in 't zoer, hè? Trouwens, geer staot in 't water. Allee, wie is 't mit det regele? Kap ins good, laot mich det regele. Allee, kameraod. Ich maak zelf waal oet mit miene kameraode. Zèk, moerelk oet. Ich haop neet det ich mich dalik mit dich ins mót wissele, jóng. Dan geit 't mich hielemaol fijn. Hè, fijn, zand d'reuver. Kiek, zoe'n beutje höbs se dao. Net gedeketileerd. Hé, van de ierste eigenaer zeker. Huh. Knul. Pas nuuj bendjes, zoe te zeen. Hé, kameraod, waat kos det? Veur mich? Veur mich. Mit chauffeur? Mit chauffeur. Mit chauffeur, veer vuurtorens, manne. Veer vuurtorens? Nel, neet zeivere. Instappe en roeie. Achter de kaaie koe aan. Det ding kómp euver neet. Zo, hè? Kóm in. Jao, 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 röstig, röstig, röstig. Mer ieërs good zitte, jao. Hup. Kinder, jao? Zeker es de kok beet haet. Angers weurt 't sjeef besjuut. En kok? Eine sjoon, ein waterhoor, ein watervoertuig, ein waterpas en ein bekald einigzak te pakke. De sjoon is good veur ózze sjeepsdokter, dao kump 'r al. Aangezeen geer allemaol gebook höb bie reisbureau Plezeer, zal 't personeel d'r ouch veur zörge det geer plezeer höb. Maag ich uch veurstelle aan ózze plezeerofficier? Gaot eur gank. Zo, dames en here, dan pakke v'r ós hiel efkes die kienkaarte. De ierste ziefers. Kop en pot. Puntje ein. Sjoone laeftied. Twee zwaantjes. Sjoekele. En geve en geve dich. Dit alles zónger gewaer. Wiejer is d'r op 't veurdek eine cursus zwumme. Ich wil gaer liere zwumme, kapitein. Mevrouw, dan gank nao de reling haer en spring d'r gerös in. Jao, mer dan verzoep ich. De lerare zeen al in 't water, mevrouw. Wae zeen det dan? Det zeen ein stök of vief haaie en ein stök of 12 pitbullheringe. Binne 5 seconde liere die uch zwumme. En es geer talent höb, loup geer binne 10 seconde euver 't water. Wiejer zeen d'r allerlei spelkes, wie landjstaekertje, baksjere en repe óm de kiosk. Weit geer det det toch get veur uch is? Graag uch. Moge veer ós efkes aan uch veurstelle? Aan de gonda, oet de veurstap. En det zeen mien breurs, Willem en Sjeng. Neet, jónges? Jao, kom! Waat höb ich uch noe gezag? Gedraag uch! Jao, Allegonda! Oh, sjoon! Oh, waat ein struis! Dao bin gedaon. En wat lees ik hier in uw handen? Deze levenslijn betekent dat u een goede minnaar bent. Levenslien! Levenslien, det is ein sjnats. Dao höb ich mich gesjneje mit erpelgesjelle. En Sjeek, houdt hij ook van muziek? Nae, nae, nae. Sjeek is hielemaol neet muzikaal. Sjeek haet altied bie Van Essen gewirk. Balke gesleep. Oeh, notebalke! Notebalke, beukebalke, eikebalke. Oeh, det waas Noe kinne v'r beginne mit 't poetse van 't sjeep. Matroze, adem! What shall we do? Yeah, what shall we do? What shall we do with a drunken sailor? What shall we do? Now, what shall we do? What shall we do with a drunken sailor? Put him in a longboat, put him in a longboat, put him in a longboat in the summer, early in the morning. Oh, up she rises, oh, up she rises, oh, up she rises early in the morning. What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor early in the morning? Oh, up she rises, oh, up she rises, oh, up she rises early in the morning. What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor? What shall we do with a drunken sailor early in the morning? Oh, up she rises, oh, up she rises, oh, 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 early in the morning. Kapitein, kapitein, de versterkeling! De versterkeling! Waat 'n versterkeling! Wèl, Remunke vlug veur de stank, hie is 't neet väöl baeter. Van de zee höbbe ze 'ne voernishoop gemaak. Wach! Rotzooi is stroef, ouch hie op de boot. 't Water weurt voel en 't geit d'r van doot. De vesse en blome zeen dao van de klos. Dit weurt eur ein, waat zeet geer begós? Det is dom, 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 dom. Hartstikke dom! Dit geit good mis, det zèk ich uch. Geer laot nog ins hie eur lètste zuch. Dan is 't te laat, geer kint neet trök. De ganse wereld lik dan op de rök. Det is dom, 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 dom. Hartstikke dom. Hey, de keuke is mit name af. Echt, ja, zelf. Ich kóm mer nooit veurbie. Ich zal 't zelf neet doon. Dames en here, ich höb 't genoege uch veur te stelle aan ós Tina, deep gezeid in 't riek van óngerzee, höb geer nog ins naogemaete waat de mins mit ós water deej? Doe meins, zeepeerdje, al die rotzooi, al det voel oet 't mienselief, hiel de aafval en de gifknooi van 't mienselik bedrief? Jao, det Tina, kiek hie mich, wie ich van den olieplek. In mien oor zit hiel vettig smeer oet de kajekook gelek. Kajekook? Is det de vluchtboot die zich baove ós beweeg? Ich dach det net Remunj dao op zoot, waat zien voel toch zelf veeg. Nae, nae, Tina, heur det klotse. Ze rume 't voel op mit de móndj. Ze zeen zeker aan 't kiekse, kotse. Ze vare in häör eige keutele róndj. Mer, zeepeerdje, jao, ich ruuk dich. Vreuger geurdes doe nao wier. Snoef ich noe, mien naas verstuuk zich en dien uimke is gif en gier. Zuus se waal, 't is toch ein misdrief det ich kwik, sjweit, zink en lood en det de ves vol doping rónddrief en det geer dao niks aan doot. Neptunus, ózze heer en meister, baas van zee en oceaan, zeet en heurt geer 't geteister van eur riek? Doot toch get aan. Laot ins zeen det geer geine nep zeet, geine Tinus dae niks kint, mer de god van vloed en eb zeet, det de storm bie uch begint. Ah. Ich höb 't verhaol van 't zeepeerdje geheurd. Al 't leid van waat zwump, haet mich hiel erg gesteurd. Me haet zich beklaag hie veur miene troon, van zeebaars toet haaj, van potves toet poon, van sjèlves toet inktves, van sjol toet sardien. Jao, zelfs de zeeduvel beklage zich hie van de pien. De platves waas hie, sprook mit dubbele tong. En Flipper, dae toch vreuger zo hoogtonig zóng, is heis en verkaard en zo sjor es de sjaar. En haet mankemente aan ziene radar. De kreef vreug zich aaf, wae hie zo hel staok, waorom in zee zie al veur waerd gekaok. En de krab is nog noeit zo langzaam gewaes of zie noe al geremp waerd door mayonaise. Geer volk van hie baove, zèk, heurt geer mich good? Mien óngerzees riek is totaal óngemood. Geer höb 't vergiftig, verzauweld, verzoerd. Ich zweer uch, det haet lang genóg noe gedoerd. Geer höb mit eur voel, de wirtschaftsdiarree, noe lang genóg sjiet gehad aan mien sjoon zee. Dus zal ich uch straofe mit ein geweld det zelfs eure waerman nog noeit haet veurspeld. Ich roop miene vrundj, de god van de windj. Kóm op, Aeolus, laot zeen waat geer kint. Blaos 't zwerk noe op ein, maak eine orkaan. Dan zörg ich veur 't stoeke van Mevrouw! Die speelt toch wel leuk? Ja. Is dat meisje dat er niet in het ziekenhuis? Dat is ook het meisje dat iets in het ziekenhuis. Waat meint geer waat hie te doon is? Veer boewe ós oet de wrakstukke ein daak baove de kop en ederein deit mit. Ja. Neet nummere, toch nummere! Ik vind het zo leuk. Oh, ik vind het zo leuk. Veer höbbe noe waal ein daak baove ózze kop, mer veer höbbe nog niks te aete. Ich zeuk ein stel vriewilligers óm in de binnenlanje op zeuk te gaon nao get te spikke. Weg. Weg. Nemes. Ich zèk nemes. Good. Zing. Ich ruum hie op wat rotzooi zuut. Net wie de puntere die in Remunj. Mit besse mensje veegde hae de straot. Al fluitend wirkde hae zich oet de naod. 't Is sjoon, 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 sjoon. Hartstikke sjoon. Hae deej zie werk mit väöl plezeer. En ich prik mien streepke keer op keer. Waorom zólt geer det ouch neet doon? Dan blief de wereld proper en sjoon. 't Is sjoon, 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 sjoon. Hartstikke sjoon. Waorom bös doe neet mitgegange aete zeuke? Det wèts doe good. Ich kan neet zo lang staon vanwege mien spatore. Van dich is de oeterste verkoopdatum al lang verloupe. Aha, dan bös doe toch waal vrundelek. Jao, loester, zo mein ich 't ouch neet. Kóm, mós ins loestere. Kóm ins efkes mit mich mit. Kóm ins efkes. Allee, kóm jóng, spoei dich ins. Veer laten dich. Veer baeter. Zo, loester ins efkes nao mich. 24 jaor getrouwd, neet niks. Det zal zègke. Doe bös neet sjoon, doe bös gein knappe vrouw. Die naegels zeen neet rood, mer in de rouw. Toch zal ich dich neet wille rule, ómdet ich zoväöl van dich haj. Doe höbs ein óngewasse apesnoet. De tentjes zeen bie dich al jaore droet. Toch wil ich geine angere höbbe, ómdet ich zoväöl van dich haj. Sjoon bös se neet, doe stök verdreet, mit dien oevallig lief. Doe ruuks nao zweit, sjoonheid vergeit. Allein de lilligheid die blief. Dao mós se mer aan wenne, al zeen die kleier ouch neet van satien. En duis se neet mier aan de slanke lien. Toch zal ich dich noeit wille rule, ómdet ich zoväöl van dich haj. Ich zeen toch oet wie ein stök sjandaal. De cente gaon rechstreeks nao Nationaal. Toch wil ich neet gein. Sjoon bös se neet, doesjteg verdreet, mit dien bouwvallig lief. Doe ruuks nao zweit, sjoonheid vergeit. Allein de lillikheid die blief. Dao mós se mer aan wenne. Al ruuks se neet erg fris oet diene móndj, en knieps se minnig vrouwes in de kóntj, toch kins se neet de dood ós sjeie. Ómdet ich zoväöl van dich haoj. Zóls dao efkes de sjeem gaon ligke? Maag ich neet op 't bedje? Nae, vanaovend neet. Lank in zich, riet ins aan die reme. Wie zelf, profiteur. Profiteur, profiteur. Dao höbs se angers lobies zat veur gekrege, lilleke eelt des se bös. Die paar sjleuf die ich van dich gekrege höb, verrek, mer ich roei niks mieë. Doe geis mer te voot. Jao, dan leuts se 't toch. Zin toch. Nae, nae, bedank, professorke. Dit is waal sjoon de lètste kier det ich mit dich bön gevare. Maak dich mer rap reipe. Jao, jao, reipe, reipe. Wie kins se reipe, reipe nao mien kiosk kins se hie. Wieso? Jao, de huicheleer, dae haet ós 3 waeke op de Maas in Remunj róndjgevare. Jao, kiek dan, hè, die Paaskaers haet ós gewoon trökgebrach nao Remunj. Och, nae, zeg. Remunj. Ho, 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 det geit toch neet veur eve. Ich höb gelaeze. Ein bietje botter op 't huidvleis. Hoi. Oho. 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 Oh. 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 Oh, kóm ins kieke. Jao. Noe kóm ins. Jao. Oh, hie ligke d'r ein paar. Dao, op 't kiosk. Hie zólle det junkies zeen. Hé, junkies. Heimel is det veur mich. Hé, hé, kameraad. Hé. Rolex koupe. Oh, oh, hé. Jao. De keuning. De keuning. Van de Marijkezaal van 't Kiene. Wat kijk nou. Niks as fruit. Fruit, fruit, ich haop ein fruit, dao krieg ich 't zoer van. Jao, eine van de waek, dan wil ich mich waal ins gaon bakke op vriedigaovend, ein teilke tutti frutti. Kómp v'r danse eine rumba? Dans geer leever eine samba? Of mesjien eine cha-cha? Of nog leever de lambada? Meidjes mit banane zeen óm te danse. Meidjes mit banane zeen toch zo zeut. Meidjes mit banane zeen óm te sjanse. Meidjes mit banane óm te danse. Kóm, v'r danse eine rumba. Dans geer leever eine samba? Of mesjien zoe'n eine cha-cha? Of nog leever de lambada? Kóm, v'r danse eine rumba. Dans geer leever eine samba? Of mesjien zoe'n eine cha-cha? Of nog leever ein lambada? Chiquitita sneetjes, haaje van kusse. Chiquitita sneetjes, zeen toch zo leef. Chiquitita sneetjes, weg wie de busse. Chiquitita sneetjes, zeen toch zo leef. Kóm, v'r danse eine rumba. Dans geer leever eine samba? Of mesjien zoe'n eine cha-cha? Of nog leever ein lambada? Ich zeen ein boot! Ich zeen ein boot, zeg! Dao achter aan de horizon zeen ich ein boot! Stomme ventj. Laot de verk neet kómme, det is toch neet... Oh, de boot ligk al aan 't strand, zeg. Det liek mich Robinson Crusoe. En det liek mich Vriedag. Ich bön neet Robinson Crusoe. En 't is ouch neet vriedag. Noe, Annie, det is jaomer, ze zeen, ich wis det neet van maondig tot en mit zaoterdig. Gaef mich mien gereipens. Jawaal, heer, ich loup al de ganse daag te sjleipe. Welkom, Sinterklaos, op Puttereilandj. Waat kómp geer hie eigelik doon? Sinterklaos is op doorreis. Sinterklaos stop hie efkes óm nuuj beer, verse peperneut en get fruit in te slaon. Fruit? Fruit? Die ruuk allemaol zo sjoon agressief hie, zo. Pardon, waat meint geer? Det is Sinterklaos ziene hoofdpien. Sinterklaos is geistelijk en hertpatiënt. Sinterklaos mót van de paus gein verbaoje vruchte aete. Nae, in Remunj is Sinterklaos al lang veurbie. Mer wo gaot geer dan haer? Neet trök nao Spanje? Ózze vakbóndj haet ein conferentie georganiseerd tösse alle echte Sinterklaoze, alle Kerstmense al hiel lang op dit eilandj. Veer wille zoe langzamerhandj ins trök nao Remunj, huur. Loester, in Remunj steit de vastelaovend veur de deur. Kint geer neet zörge det veer trök kinne? Veer zètte uch ouch allemaol in de sjool mit muurkes klaor, huur. Jao, jao. De Sinterklaos-tied is eigelik veurbie. Hae is, wie me zoe zaet, euver tied. Mer es geer en good zingt en braaf blieft, Bananelimonade. Sterke drank höbbe veer neet neudig óm lol te make. Op de bals kinne veer ós sjitterend vermake. Iedere donderdaag en zaoterdaag springe veer bie Oranje. En vriedaags bie 't mannekoor. Zoelang 't nog besteit. Bals, bals, die guf 't in Remunj neet mier. Veer höbbe grote zittinge mit lang taofels en grote pöt. geer neet zeet. Remunj is bedreuf, jao, Remunj haet verdreet. Van 't haet uch zeen weggaon, destieds mit de boot. En hiel de stad dinkt noe: och, Germ, die zeen dood. Mer springlaevend zeet geer, 't leefs wilt geer trök nao de stad van eur hert, aan de grote Maasbrök. Nao de stad van Sint Stoffel, dae altied nog steit, hoog baove 't geweul, det stad in, stad oet geit. Remunj duit wie vreuger zien oeterste bes 't verzorgend centrum te zeen van 't gewes. Geer kriegt hie ech alles, reup 't geer help oet. En as geer dan kómp, zit d'r ein bom op eur hood. Verwach neet te väöl, luuj. Trök in eur stad zult geer merke det Daniël 't zwaor haet gehad. Want ónger de Mert lik nog steeds gein garage. En Hertje Stad is op koup daag ein grote ravage. De parkeerwages staon zo vol op 't bedrief, alsof d'r provisie krieg van waat d'r schrief. Neet väöl is verangerd, mer de stad geit veuroet. Bietje bie bietje, en de Smuurmans, dae boet. Frits Maassen duit mit, mer dae haet tied zat. Dae haet trouwens ouch lang Astoria gehad, 't café van Draod op de hook van de Mert, wo mer eine 't wis. Det waas kastelein Bert. As kroegbaas is hae noe verleje tied. Bert van Historia, zaet de stad noe mit spiet. Och jao, leef Remunj. Waat 't wilt, det kan 't neet. En waat 't waal kint, det wilt 't döks neet. Al lang wilt Jan Daniëls van det bisjopsstad aaf, want Remunj kin 't ouch stelle zónger kromstaaf. 't Nuuts wo de bisjop noe waekeliks veur zörg, krieg Remunj negatief veur zien image gesjörg. En de stad wilt väöl mier zeen es rooms-orthodox. En mier es ein bisjoppelike luidspraekerbox. Mesjien höbbe v'r waal 't ergste gehad. Noe de bisjop ein punt achter zien beleid haet gezat. Remunj wilt modern zien, ein soort metropool. Det kint, mit Hertha d'rbie in 't huuske van Oom. Mit Maatwerk van Schmalz en de Maasboulevard. Allein, dae lik d'r nog neet. Kos ein kwart miljard. En wae krieg det biejein? Zónger waat Hajo Noor? Die ging d'r es burgemeister van Kessel vandoor. Die haet noe häör rös. Die zag: au revoir. Det Peter Sijmons mer ómkiek nao det kwart miljard. Waat det image betröf, kreeg Remunj eine knak. En waerde 't landelik in de pan gehak. Toen bleek det nog neet de helf van 't electoraat nao de stumbus kwaam veur de gemeinteraod. Die dao noe zitte, zeen nog neet half de tolk van waat d'r laef ónger 't Remunjse volk. Is det toch 't échec van de politiek zelf? Wilt Remunj dan toch mier dan zien raod van 11? Leef luuj, es de zake nog zo veurstaon, mót ós dan gauw nao Remunj trökgaon. Want waat in Remunj egaal gebleve is, de vastelaovend, ein belaefenis. Daorum zal ich uch helpe mit al mien mach. En tover ich uch get waat geer neet verwach. Van oet de deepte haol ich veur uch eine zwaorgewich. Kóm noe nao bove. Ich bevael 't dich. Noe. Noe, hè?